extraño, como algunos lugares siguen esperando a alguien. Hoy volví a la casa vieja, después de tantos años lejos, y el portón sonó exactamente igual cuando empujé la madera despacio. El patio sigue igual. Las mismas macetas vacías, la misma sombra del árbol grande, cubriendo la tierra caliente todavía. Las marcas siguen sobre el piso donde jugábamos cuando era niño, y por un momento pude escuchar tu risa viajando con el viento. Pero la ventana de la cocina permanece oscura desde aquel invierno, como si la casa también supiera que ya nadie volverá a abrirla temprano. El patio sigue igual, pero el mundo cambió demasiado. La silla donde te sentabas todavía mira hacia el atardecer, y aunque el viento sigue entrando por las mismas rendijas del corredor, desde que te fuiste, ningún lugar volvió a sentirse hogar. El patio sigue igual, solo que ahora se siente más solo. Caminé despacio hacia el granero, donde guardabas herramientas viejas. Todavía huele a tierra húmeda y a lluvia sobre madera. Encontré mi bicicleta oxidada, tirada detrás de unas cajas, y de repente tuve 10 años otra vez, corriendo mientras tú gritabas desde la puerta: no vuelvas tan tarde. Dios, cómo extraño esas pequeñas cosas, porque uno piensa que recordará los momentos importantes de la vida, pero al final lo que más duele son los detalles más simples. El sonido de tus pasos, tu voz llamándome a cenar, la luz de la cocina encendida por la noche. El patio sigue igual y las estrellas todavía salen sobre el techo, pero hay silencios nuevos aquí que antes no existían. A veces creo escucharte moviendo las cortinas desde adentro, y por un segundo olvido que el tiempo siguió avanzando sin nosotros. El patio sigue igual, pero yo no. Me senté solo bajo el árbol viejo, mirando apagarse el cielo del desierto, y entendí algo que llevaba años evitando. Las personas no desaparecen del todo mientras alguien siga recordando cómo amaban. Por eso esta casa todavía respira, por eso el viento todavía se siente cálido aquí, porque dejaste demasiado amor dentro de estas paredes.
Y aunque el tiempo se llevó tu voz y las estaciones siguieron cambiando, todavía hay partes tuyas viviendo tranquilamente en este lugar. El patio sigue igual como una fotografía detenida en el tiempo. Las flores vuelven cada primavera, aunque nadie las cuide demasiado ya. Y mientras el sol desaparecía detrás de las montañas del campo, por primera vez en mucho tiempo el dolor se sintió un poco más tranquilo. El patio sigue igual y honestamente me alegra que algunas cosas nunca cambien. Supongo que al final todos dejamos algo de nosotros en ciertos lugares, y quizá por eso algunas casas nunca terminan de sentirse vacías. Desde que te fuiste, la casa aprendió a quedarse en silencio. La televisión sigue encendida en el canal que siempre mirabas, aunque nadie presta atención ya a las noticias de la tarde. El reloj de la cocina suena fuerte desde que faltan tus pasos, y el eco rebota en las paredes como si buscara a alguien. La mecedora junto a la ventana todavía mira hacia el camino, esperando quizá verte llegar, con bolsas del mercado en las manos. Pero el polvo empezó a quedarse sobre las cosas que más querías, y lentamente esta casa vieja empezó a olvidar cómo se sentía vivir. La casa se quedó callada desde la noche en que te marchaste. Ya no huele a pan caliente ni a café temprano por la mañana. Los cuartos se sienten demasiado grandes y las luces duran menos encendidas, como si esta casa también supiera que perdió la parte más importante de su vida. La casa se quedó callada y yo también un poco. Ayer abrí tu armario despacio, todavía estaba tu suéter azul, y por un segundo juré sentir tu perfume mezclado con el tiempo. La lluvia golpeaba las ventanas, igual que cuando era niño, y corría buscando esconderme mientras tú reías desde la cocina. Ahora solo escucho tuberías viejas y el viento entrando por las rendijas, porque incluso las tormentas se sienten distintas sin ti aquí. Hay platos guardados sobre la mesa desde la última Navidad contigo. Nadie ha querido moverlos, como si hacerlo fuera aceptar demasiado. La casa se quedó callada desde que tu voz desapareció del pasillo. El perro ya no duerme tranquilo y la radio casi nunca se enciende. Las flores murieron en el patio porque
que nadie recuerda regarlas ya. Desde que el corazón de esta casa dejó de respirar, la casa se quedó callada, como un hombre después de llorar solo. Hoy me senté en el piso del comedor, mirando las marcas sobre la pared, donde medías mi altura cada año, cuando todavía todo parecía eterno. Y entendí algo terrible esa noche: las casas también sienten la ausencia, porque algunas paredes guardan voces y algunos techos aprenden nuestros nombres. Y cuando alguien amado desaparece, todo dentro de ellas cambia para siempre. Por eso el silencio pesa tanto aquí, por eso el viento suena diferente, porque esta casa sigue esperando a alguien que ya no va a volver. La casa se quedó callada desde aquella madrugada fría, y aunque sigo viviendo aquí, a veces siento que ya me fui contigo. Las sombras crecen más temprano y las noches duran demasiado, desde que la única persona que hacía este lugar sentir como hogar desapareció. La casa se quedó callada y honestamente creo que yo también. Hay silencios que no vienen de la ausencia del ruido, sino de la ausencia de alguien. Todavía dejo la luz encendida, aunque ya nadie vuelve tarde. La cocina sigue oliendo a café viejo y el perfume que usabas los domingos. Hay un vaso junto al fregadero que nadie ha querido mover desde julio. La radio vieja canta despacito esas canciones que siempre odiabas, y la casa cruje por las noches como si todavía caminaras. A veces juro escuchar tu tos desde el pasillo cerca de tu cuarto, pero solo es el viento golpeando las ventanas cansadas del rancho. Y me quedo quieto mirando la silla vacía, como un hombre que perdió algo que jamás volvería. Mamá, todo cambió desde que te fuiste. La mesa ya no reúne a nadie y hasta el perro duerme junto a tu puerta. El
silencio pesa demasiado desde aquella mañana en el hospital, cuando entendí que algunas despedidas no terminan jamás. Mamá, esta casa sigue aquí, pero ya no se siente igual. Ayer encontré tus botas viejas llenas de tierra detrás del granero. Todavía tenían barro seco del invierno pasado. Y me senté solo en el porche, viendo apagarse el atardecer, pensando cuánto daría por volver a escuchar tu voz otra vez. Los vecinos dejaron de venir desde el funeral de diciembre, y el reloj de la sala se detuvo la misma noche que te fuiste. Hay fotos tuyas en la repisa, mirándome como si supieras que sigo fingiendo ser fuerte, aunque por dentro me caiga en pedazos. Mamá, todo cambió desde que te fuiste. Las noches se hicieron más largas y el campo se siente demasiado grande. Ya nadie canta en la cocina ni abre las cortinas por la mañana, desde que Dios decidió llevarse la única paz que tenía esta casa. Mamá, todavía hablo contigo, aunque nadie responda ya. Por la carretera vieja, la que tomábamos rumbo a la iglesia, y por un segundo sentí que estabas sentado otra vez junto a la ventana. Pero el asiento seguía vacío y el desierto siguió callado, como si el mundo supiera que hay dolores que llegan para quedarse. A veces me pregunto si puedes verme desde algún lugar sobre estas montañas, porque sigo perdido en esta vida, intentando acostumbrarme a tu ausencia. Y honestamente, creo que nunca aprendí cómo hacerlo. Mamá, todo cambió desde que te fuiste. Hasta mi manera de mirar el cielo se volvió más triste. Desde entonces la casa sigue en el mismo lugar, el polvo sigue entrando por las ventanas. Pero desde aquella noche fría, nada volvió a sentirse como hogar. Mamá, si todavía puedes escucharme, solo quería decirte que sigo intentando estar bien. Hay personas que cuando se van también se llevan la parte más cálida del mundo.
recuerdos que vuelven con el olor de la comida. Todavía paso frente a la cocina cuando no puedo dormir bien, y por un segundo imagino que sigues despierta también. La cafetera vieja hace ruido, igual que hace 20 años atrás, y el viento mueve las cortinas como aquellas noches de tormenta y pan. Hay una olla guardada en el horno que nadie volvió a usar después, porque honestamente ninguno de nosotros supo cocinar como tú otra vez. Y parece algo pequeño, pero algunas cosas simples son las que más duelen cuando desaparecen. Nadie cocina como ella, nadie llena la casa igual, nadie canta bajito en la mañana mientras el café empieza a hervir. Desde que te fuiste las comidas saben distintas también, como si el sabor de la vida se hubiera ido contigo un poco también. Nadie cocina como ella, y nadie volvió a abrazar igual. Ayer encontré tu cuaderno viejo, manchado de harina y café, con recetas escritas a mano y pequeñas notas junto al papel. Agregar azúcar despacio, esperar antes de servir, y en una esquina escribiste: la comida sabe mejor cuando alguien es feliz. Tu letra temblaba un poco en las últimas páginas del cuaderno, como si el tiempo ya estuviera despidiéndose lentamente de tus manos. Me quedé sentado en silencio, mirando aquella tinta azul, intentando no quebrarme frente a algo tan simple y tan tú. Nadie cocina como ella, me hace sentir el invierno menos frío. La mesa sigue siendo la misma, pero ya no se siente hogar. A veces preparo tu receta solo para escuchar tu voz en mi cabeza, corrigiéndome despacio, como cuando todavía estaba perdido y tú seguías aquí. Nadie cocina como ella, porque nadie amó como tú. La última vez que cenamos juntos, hablaste poco aquella noche, pero recuerdo perfectamente cómo acomodaste mi plato antes de sentarte. Y ahora daría cualquier cosa por volver a escuchar: ya comiste bien, hijo. Porque uno nunca imagina que será lo último que extrañará de alguien. A veces no son grandes discursos ni despedidas bajo la lluvia. A veces es una voz preguntando si todavía tienes hambre. Y Dios, cómo extraño eso. Nadie cocina como ella, ni mira con tanta ternura al servir. El comedor sigue en silencio y las noches duran más aquí.
Desde que te fuiste, hasta las canciones se sienten distintas, como si el mundo hubiera perdido algo cálido que jamás podrá reemplazar. Nadie cocina como ella, y creo que ninguna casa vuelve a sentirse completa después de eso. Supongo que el amor más grande a veces se escondía en cosas pequeñas, en una taza caliente, en una receta vieja, o en alguien preguntando si ya habías comido. Hay voces que el tiempo nunca logra borrar. Encontré un mensaje viejo guardado dentro del teléfono. Tu voz diciendo: no olvides llamar cuando llegues, hijo. Y de repente aquella cocina volvió completa dentro de mí, como si el tiempo hubiera retrocedido solo por unos segundos aquí. Me quedé escuchándolo en silencio, sentado dentro de la camioneta, mientras la lluvia golpeaba despacio el vidrio frente a la carretera. Nunca pensé que una simple grabación podría romperme así por dentro, pero hay heridas que siguen vivas, aunque pasen años enteros. Todavía guardo tu voz como quien protege algo sagrado, porque tengo miedo de olvidar la manera en que decías mi nombre. Las noches son más frías ahora, desde que ya no puedo llamarte. Y honestamente, hay días donde sigo esperando escuchar tus pasos por la casa otra vez. Todavía guardo tu voz, como si eso pudiera hacerte volver. La reproduje 3 veces seguidas antes de atreverme a respirar, porque cada palabra tuya parecía abrazarme otra vez. Afuera el pueblo seguía dormido y el cielo empezaba a aclarar, pero dentro de aquella camioneta todo seguía detenido en el pasado. Recordé cuando me esperabas, despierta hasta tarde en el porche, aunque tuvieras que madrugar solo para asegurarte de que estaba bien. Y ahora daría cualquier cosa por volver a escuchar cómo estuvo tu día, porque uno nunca imagina cuáles serán las últimas palabras que guardará para siempre. Todavía guardo tu voz dentro de este teléfono viejo, como una fotografía invisible que todavía respira en la oscuridad. Hay noches donde manejo solo para escuchar ese mensaje otra vez, porque algunas personas se van, pero su voz aprende a quedarse para siempre. Todavía guardo tu voz
y quizá nunca dejé de hacerlo. Hoy pasé frente a la iglesia vieja, donde encendimos velas por ti. Y por primera vez en mucho tiempo no sentí rabia hacia Dios aquí. Solo tristeza, de esa tranquila y cansada que aparece cuando uno entiende que el amor también puede sobrevivir a la muerte. Y mientras el amanecer nacía sobre las montañas del desierto, volví a escuchar tu mensaje una vez más, con lágrimas cayendo sobre el volante. Porque hay voces que se convierten en hogar, aunque la persona ya no esté. Todavía existes, la casa cambió demasiado y los años siguieron corriendo, pero cada vez que escucho, llámame cuando llegues, una parte de mí vuelve a ser niño por unos segundos más. Todavía guardo tu voz, porque perderte fue difícil, pero olvidar cómo sonabas sería perderte otra vez. Hay personas que después de irse siguen hablándonos de formas pequeñas, en un mensaje viejo, en un recuerdo, o en el silencio de la madrugada.